Oke guys, jago ikat. Ini jam 22.58. Oke, aku ikut ya guys. Ini aku mau buat sendiri di sini. Impostor 3. Kita main gini. Oke. Ike. Kino ditono, kino ditono. Lama kali. Kapan tuh maksudnya? Sabar. Gak masuk juga. Aduh. Jengkol. Oh ya guys, kok nggak ada masuk ya? Entah. Ini cara streamingnya gimana ya? Welcome back dengan aku ya. Buat konten lupa. Buat konten sampai lupa. Oke guys, aku di sini sama Ijak ya pastilah. Ini aku sama Ijak udah pasti. Ya enggak? Pasti ya. Dia dengan PB guys. Nanti aku tahu ini videonya. Impostor guys, impostor. Oke. Bang bikin muka gelap. Kalau yang bilang kayak gitu, gelap. Enggak sampainya cepetan. Bener. Dari mama tolong saya mama. Kita lihat di sini. Mati lagi guys. Kita main gerak cepat aja lah. Ini udah ada 2 yang aku bunuh ya guys. Kok nggak ada lagi? Kemana ini? Yang lain cuy. Cewek 2-nya hijau mati aja enggak. Oke, waktunya memfitnah ya guys. Oh, saat imposnya mati. Waktunya memfitnah. Seru ini. Ini kita fitnah siapa ya? Kita coba. Oren, kita fitnah Oren nih, Oren. Kita fitnah. Oke. Aduh, cuy. Menang. Oke, ini suaranya. Suara HP aku nih guys. Bentar. Oke, sorry guys, suaranya kayak gini. Emang kadang-kadang mengerikan. Terus akhirnya nggak mengerikan guys. Udah galak banget aku terus. Sekali berhasil, pertahankanlah. Jangan sia-siakan aktivitas. Ya aku ditimpa kalau aku jadi lagi. Ntar guys suaranya internet. Kalau komen kayak gini biasanya aku tuh ke tempat CCTV ya guys. Sumpahnya seru banget suaranya kayak gini. Apa? Hah? Serius ya? Coba kalian perhatiin video tadi. Kuning kita udah curiga banget. Bener dong, lihat ventilasi kur lewat sini cok. Deh najil ini. Oke. Kita guys, kita ada kita. Oke guys, kita di dah. Bye.